Маҷк адамхаргьы ишәасҳәеит, сынтәа сара аԥсуа базатә конгресс ҳҭнықалақь Аҟәа ҩымш имҩаԥыргон, убра салахәын. Сара абра санааигьы сырҵаҩцәа рҿы исҳәеит убри избаз аиҿкаара, амҩаԥысшьа, ахы инаркны аҵыхәанӡа инҭыла гәык-ԥсыкала ауаа ирҭахыз ирҳәарц, абри зегьы абас гәаахәара дуны. Уи аԥхьа ихагылаз ҳҵарауаҩ ду Тарас Мирон-иԥа Шамба аибашьра анцоз абри аԥсуа базатә конгресс амҩаԥгара 92, 93 шықәсқәа рзы Лыхны убраан, нас иахьа иахагылоу абаза ҳашьа Муса Егзеков, абарҭ еиҿыркааз зегьы мбатәы ауаҩы игәиаахәара иибарц ииҭаху алшара дара имҩаԥызгоз, ҳаҷкәынцәа акыр ҳара ҳаҵкьыс қәрала иҵоуп, рхымҩаԥгашьа, убри зегьы убраҟа ианыԥшит. Иахьа убарҭи аколлеџь аусуҩцәеи абраҟа изҳзааиз хаҭала аицәажәара мҩаԥаргарц, азҵаара шәымазар, аҭак ҟашәҵарц, абарҭқәа зегьы рзоуп абраҟа изыҟоу. Бзиала шәаабалааит, еснагь абзиа шәықәзааит. Иахьа ҳцәажәар ҳҭахуп абри азанааҭ алхра атемала. Шәазхәыцхьахьоума, шәгәы иаанаго, иарбан занааҭу иалшәхырц ишәҭаху, избан изалышәхуа, мамзар макьана иалшәымхызар шәгәы иҭои, шәанацәеи шәабацәеи ирҳәои, шәылшарақәа шԥаҟоу, убри зегьы ҳалацәажәар ҳҭахуп, избанзар ҳара ҳгәаанагарала ари даара акрызҵазкуа темоуп, даара ихадароу темоуп. Ҳара ҳколлеџь даара аҭоурых дууп. Ҳколлеџь аҿы Дырмит Гәлиа арҵаҩыс дыҟан инаатҵәҟьа, насгьы Миха Лакрба зегьы еицырдыруа аҵара иҵон. Ҳколлеџь цәгьала аҭоурых дууп, изысҳәаз еиԥш, аибашьра егьанцоз, ҳколлеџь ианалга аибашьра, ҳколлеџь иаразнакала аусурагьы иалагеит. Быжь факультетк ҳамоуп. Раԥхьаӡатәи афакультет зегь раҵкьыс аҷкәынцәа роуп уахь иҭало, уи иахьӡуп техническое обслуживание и ремонт автомобилей. Убрахь аҵара иҭало ҩышықәса аҵара анырҵалак, нас абарҭ амашьынақәа харҵо, авторемонтникқәа рҿы аус рур иалшоит. Иҵегь иацҵоит, первый факультет, актәи афакультет андырклакгьы, иаразнакалагьы аусура ицоит. Аԥхьа хәыҷык ацхыраара иалагоит, нас иҵегьы аҵарақәа рацәаны ирологьы рхатәыгьы адыртыр ҟалоит. Сара сҭахуп сҭаларц аврач-ҵара, реаниматологиа аганахьала. Насгьы сара даараӡа исгәаԥхеит абра Аԥсуа база конгресс ҳа ҳашҟа абас Жәындәрыԥшь ашкол ашҟа иахьҳҭааз. Иахьа иаҳзааз Аԥсуа база конгресс алахәылацәа даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар, ҳара иахьа иҿыцу иҟоу ҳАԥсны аҩнуҵҟа аколлеџь аҿы имҩаԥысуа ирҵоу азанааҭқәа зегьы ҳара ҳҵаҩцәеи ҳареи ҳзеиҭарҳәеит, даара агәахәара ҳзыннажьит, избан акәзар, ҳҵаҩцәа ргәы аҟынӡа инеины абарҭ азанааҭқәа шьҭырхырц, убри аҵарауаҩрҭахь инеирц. Насгьы абас еиԥш иҟоу аилатәарақәа ирласны еиҳа, ишԥасҳәари, ирлас-ырласны имҩаԥаҳгалар, ҳахәыҷқәагьы ҳаргьы ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш Аԥсны аизҳараҿы иҳахәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп иаҳзааиз.